Kuki Furup ki manung da yana da bakaya na maram oiraga thorak pa Thoudok-Wathok Khudingmak JDUF ta Tainabagi Thouong asi Hakchinna Louwee haina Jeliangrong United Front na pen da bawa fam thamlakli hiram asigi matang da JDUF ki maikai dagi thadorak pa cherol amana hai Kuki masel gi marakta thokpa Thoudok-Wathok Khudingmak kuki gi seso singna matik chaba khudam changdam amata yaudana JDUF ta Taishin bagi Thouong asi hanjin chatharaga lakli JDUF ke mingchat thiba yaba sigumba makhal gi Thouong asi makhata na khanglaga leiba ngamloi JDUF ta maral siriba miyoi singna chaba khudam changdam miyam mangda puthokadabani Jeliangrong miyam gi right lam amasung puari ga sagon nariba machang mathum pumnamak onthok onsin tawba yaba nate haibasi khangadabani aranba wafamda yumfam oiraga politics ki longnam tawduna aikhoi gi hak mat na bahot naraklabadi logi meeting amasung chanaba yaba mongda chapcha na thengnagani JDUF ki khangba ngambagi pankhai lan kharbadi illegal immigrants sing akhak arau mayok nagani haina cherol sinama khatari